Юрӑ ӗмӗртен ӗмӗре чӑваша йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, кӑмӑла ҫӗклеме май панӑ. Ача ҫуралать-и, салтака ӑсатмалла-и, туй кӗрлет-и, пур уява та юрӑ-кӗвӗ илем кӳнӗ. Юрӑра чӑваш халӑхӗн чунӗ хӑпартланать, малалла пурӑнмалӑх хевте тупӑнать. Чӑваш Енӗн Канаш районӗнче Мӑкӑр ялӗн ӑста ҫыннисем тӑватӑ ҫул каялла пӗр тӗллевпе, пӗр шухӑшпа туслӑх ушкӑна чӑмӑртанса чунӗсене юрӑ-кӗвӗ урлӑ пуянлатма пуҫланӑ. Сами пултаруллисем пӗр шутлӑ ҫынсем пухӑнтӑмӑр, пурте пӗр шутлӑ пултӑмӑр, ҫамек пӗр шутлӑ пулнӑ пирки ҫакӑн пек туслӑх ушкӑн пирӗн йӗркеленсе карӗ. Пирӗн ушкӑнра 13 хӗрарӑм, 13 хӗрарӑм, вӗсем ытларах пурте тивӗҫлӗ кануна тухнӑ. Пушӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек клубра ирттеретпӗр. Хӗлле эпир ал ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫулла ытти ӗҫсемпе эпир вӑхӑтсене ирттеретпӗр, чечексем лартатпӑр, шӑварма тухатпӑр, тирпей-илем кӳретпӗр ялта. Вероника Иванова культура ҫурчӗн ертӳҫи ҫак ушкӑна пӑчӑртанӑ. Пур уява та ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма, халӑх патне ҫитерме тӑрӑшать. Туслӑх ушкӑна эп нумай пӗлетӗп. Хӑйсене сцена ҫинче ҫепӗҫҫӗн тытнипе те куракансене тыткӑнлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ пурнӑҫ утӑмӗпе уташсан вӗсенче чӑвашлӑх сӗткенӗ тапса тӑрать. Питӗ маттур, тӑрӑшуллӑ ӗҫченсем. Хӑйсен вӑхӑтне пӑхмасӑр ӗҫсене пӑрахса ҫакӑнта килеҫҫӗ, культура вучахӗ ан сӳнтӗр тесе. Мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫсем тумаҫҫӗ пулӗ вӗсем. Ырӑ ӗҫсемпеле ҫитӗнӳсем те пур. Эпӗ ертӳҫине те питӗ лайӑх пӗлетӗп, Вероника Ивановӑна. Эпир пӗрле ӗҫленӗ, халӗ те эпир туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса пыратпӑр. Ҫӗнӗ вӑркӑш кӗртесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Вӑл шутӗнче Вероника Ивановна та. Хӑй мӗнле епле маттур вӑл. Ҫавӑнпа та унтан ырӑ тӗслӗх илеҫҫӗ те вӗсем. Чӑваш тӗррине те тӗрлет, купӑс та калать, кӗпе-тумтирне те ҫӗлеме пултарать. Пӗтӗмпех ҫакӑнта юрлакансем валли тухйине те хӑех хатӗрлет. Ҫакӑн пек ырӑ тӗслӗхсене упраса хӑвармалла. Туслӑх ушкӑна ҫӳрекенсене туслӑх ушкӑна упраса хӑварасчӗ пирӗн. Ҫамрӑк ӑрӑва та явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Паянхи кун ҫак чи кирли. Мӗншӗн тесен ырӑ йӑла-йӗркесене пирӗн упраса хӑвармалла. Ҫамрӑксенче пирӗн пуласлӑх, шанӑҫ. Апла пулсан туслӑх кӗперӗ ҫирӗп пултӑр, туслӑх ҫӑлтӑр ҫутӑ пултӑр, малашне те ырӑ, ӑнӑҫу сунар вӗсене. Тӗрлӗ шайри уявӗсенче туслӑх пикисем пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Акатуйра та вӗсен янравлӑ сассисем куракана тӗлӗнтереҫҫӗ. Ял уявӗнче те вӗсем ентешсене савӑнтараҫҫӗ. Пӗрле пухӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Маттур тата малашне ҫам пек ӗҫлеччӗр вӗсем, вӗсене ӑнланса пыракан ҫынсем татах пулччӑр. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче маттур та пултаруллӑ аннемӗрсене халалласа Мӑкӑр ялӗнче йӑлана кӗнӗ уяв каҫӗ иртрӗ. Хӑнасене юрӑ, ташӑпа туслӑх ушкӑн савӑнтарчӗ. Чӑнах та, вӗсен пултарулӑхӗ вышкайсӑр пысӑк пулнине пурте ҫирӗплетрӗҫ. Халӗ эпир ҫак туслӑх ушкӑнне ҫӳресе ҫак клубра савӑнса, хамӑра кӑтартса, ҫынсене савӑнтарас тесе тӑрӑшса ҫӳретпӗр ҫакӑнта. Ман ӗмӗт пулнӑ питӗ тухса уҫӑлса ҫӳремелле килес килнӗ тахҫанах. Вара халь ӗнтӗ нумай ҫул пулать ӗнтӗ, ну виҫ-тӑватӑ ҫула ҫитрӗ. Ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ тесе шутлатӑп. Киле пӗр-пӗрмаях савӑнса ҫакӑнта чун уҫӑлса каять. Халь атте-анне ҫуккипеле ӗнтӗ ӗлӗк ачарах чухне, ҫамрӑк чухне атте купӑс каланӑ, анне балалайка калатчӗ. Ҫемьере ачасем эпир савӑннӑ. Ҫав шухӑш пуҫра ман ача чухнехи нихҫан та сӳнмен. Ҫамрӑк чухне те хора ҫӳренӗ, ҫав трактор строителӗ, трактор завод хорӗнче ҫӳресен те. Кунта халь ҫакӑн пек ушкӑн пуҫланса кайсассӑн питӗ чун савӑнчӗ. Эпир пенсине тухнӑ та килте ларӑпа пӗр ҫынпа хутшӑнас килет. Пӗрре ҫӳреме пуҫларӑмӑр та пӗрре те юлмастпӑр. Пӗрмаях кашни кун, кашни кун халь эпир кунта ҫӳренӗ халь. Ай, ӗҫери, ай, ҫиери, ай, ӗҫери, ай, ҫиери, виҫҫӗн пӗрре, ай, курнар-и, ай, Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе те вӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен концерчӗсенче юрӑсемпе ҫынсене хавхалантараҫҫӗ. Тӑван культурӑна аталантарас ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ушкӑна Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе тивӗҫтернӗ. Ушкӑншӑн ҫак тивӗҫ малалла аталанма май паракан тӗпӗ утам пулчӗ. Туслӑх ушкӑнӗн ячӗ-сумӗ республикӑра та, унӑн тулашӗнче те анлӑ саралнӑ. Унӑн юрри-ташши чӑваш тӗнчине савӑнтарать, чӑвашлӑх сӗмне кӗртет. Мухтавлӑ ушкӑн Сочи хулинче «Кубанский казачок» ятлӑ фестивальте хутшӑнса хисеплӗ вырӑн йышӑнса килнӗ. Туслӑх ушкӑнӗ хӑйӗн кураканне тупнӑ. Вӗсемшӗн анлӑ сцена чаршавӗ яланах уҫӑ. Апла пулсан туслӑх пикисене малашлӑхра та ӑнӑҫу тата творчествӑра пысӑк ҫитӗнӳсем сунас килет.